Хаһан эрэ мин толору кымыстаах чороон этим, күн аайы миигиттэн үлэттэн буспут-хаппыт саха киһитэ утаҕы ханнара иһэрэ кымыһы. Оттон бүгүн мин турабын лаахтаах ыскааптарга күндү сувенирга кубулуйаммын, төһө да бүгүҥҥү ааппынан киэн туттарым иһин. Истиҥ да, мин дьиҥнээх, мин тыыннаах олоҕу олоруохпун баҕарабын. Үрүҥ илгэ сүмэтин истинэр миигиттэн күн аайытын Кэтэһэбин мин алгыстаах аналбын төннөрөр баҕаҕытын Утаҕы ханнарар, үйэни уһатар, толору кымыстаах чороон буоламмын, төгүрүк күн сандалыга арыыннан сыаннан чалҕарыйан туруохпун, алгыстаах утахпын айыым дьонугар уунуохпун.